Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. Yang saya hormati Bapak-bapak, Promotor Badran RT 4. Alhamdulillahirrahmanirrahim, hari ini kita ditakdirkan bisa bertemu, kumpul sedikit demi sedikit bertambah, seiring waktu sedikit demi sedikit juga berkurang, naik turun gitu. Tapi saya berharap monggolah kita sareng-sareng tetap dijogo, paling enggak niki paling damel sangu, syukur-syukur dengan ilmu ini manfaat khususipun damel kula lan nuntut damel bapak-bapak sampeyan. Amargi nek ingin kula ngaos kadang nggih tesih disambi merem dereng terlibat langsung. Menawi sekarang kalau kita belajar bareng sambil mempraktekkan dan mengangan-angan sekiranya masalah apa saja yang terjadi. Semoga apa yang kita lakukan sekarang menjadi amal ibadah kita dan menjadi bekal besok di akhirat. Allahumma amin. Salawat dan salam semoga tetap tercurahkan kepada tujuan kita, suri tauladan kita yang patut kita contoh, dan kita semua berharap menjadi bagian dari umatnya yang mendapatkan syafaat di yaumil qiyamah, dunia dan akhirat. Amin. Bapak yang saya hormati, ini kajeng pripun single boleh keluar nih, pripun paus nih langsung napa sing darus langsung tak tekan nggih. Wes sak tekane dari setengah jam nggih. Sulo-sulo sing kagungan sedekah niku yo ngajine angsal sedekah teh niku ya. Ah yo pripun. Kira-kira wis disediake 100 bab kaya ning kula wong ngitung tebusit kok. Hah? Tenan kok ora ono kontainer. Kontainer cilik. Yuk, kita buka pertemuan kita hari ini dengan umul kitab. Semoga apa yang menjadi sesuatu yang kita lakukan sekarang bermanfaat. Alhamdulillah, walillahi jabal salihah, wali mu'alif hadal kitab Muhammad Yunus. Allahumma Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nanti yang kata Mas Supron rawuh berarti gentosan dilukir, mengganti pemain, bukan bosan. Kemarin Bapak kita sudah sampai di halaman 10, halaman 9, 9, terakhir halaman 9. Al-Ghuslu kita sudah bahas sampai mandi. Ya. Review sekedap bahwa mandi adalah salah satu dari bersuci dari hadas. Nah, mandi yang kita bahas di sini adalah mandi wajib. Mandi sunnah warna-warna nanti ada, tapi yang jelas yang kita bahas di sini adalah mandi. Nanti ada dua, mandi wajib dan mandi sunnah. Contohnya yang pertama adalah mandi. Dalam setiap ibadah itu ada masuk nanti itu sesi kedua.
Ada dalam fikih itu biasanya ada syarat, ada rukun. Nah, dalam mandi kemarin sudah kita bahas bahwa ada rukun atau fardu. Sebelum fardu, tentunya kita bahas dulu bahwa mandi itu apa? Mandi adalah mengalirkan air ke seluruh tubuh. Al-ghuslu huwa sayalanul ma' ala jamil badan binyatil mahsusah. Ini yang disebut mandi, mengalirkan air ke seluruh badan dengan niat tertentu. Yang menyebabkan mandi di sini yang pertama adalah jima. Kalau dalam kitab lain iltiqa'ul khitanain, bertemunya dua khitan. Tentunya khitan di sini laki-laki dan perempuan. Kalaupun yang terjadi kok pedang-pedangan atau manusia dengan lain, selama itu masih hidup lah, gitu ya, maka wajib mandi tetap. Pak, kalau dengan yang lain repot, bahas yang lebih lebar lagi, repot. Dengan hewan tentunya itu juga wajib mandi. Batasannya kalau masuknya adalah masuk. Harus hidung lebu tiba-tiba apa-apa Pak Gaus nanawu ya. Nah, Pak Gaus secara ngelakoni itu Pak Dian dodok ke situ ya sudah Pak. Tapi kalau sudah masuk berarti sudah iltiqa'u khitanain, walaupun belum ada yang lain, ini otomatis sudah junub ya, sudah wajib mandi. Yang kedua adalah khurujul mani, keluarnya mani. Walaupun bahasanya mani, di sini pun ada yang mengatakan perempuan juga mengeluarkan sperma, gitu ya. Maka juga kewajiban andai kata perempuan melakukan atau bermimpi atau apalah bahasanya keluar sperma, maka juga wajib mandi. Kemarin ada yang tanya setelah ngaji selesai bahwa yang dari jalan depan biasanya yang keluar itu selain ada mani juga ada madi dan mazi ya, bahasanya itu ya. Saya lupa itu yang mana yang madi, mana yang mazi. Sing penyakit atau yang sing di, saya lupa. Pokoknya ada 3 lah, sperma, madi dan mazi. Ya. Saya lupa, saya tidak membuka dulu. Ada 3 itu, tapi yang jelas gini aja lah Pak. Kalau mani itu keluarnya dengan enak, sungguh sikile lemes mobil lah itu. Ada suatu tekanan, muncrat biasanya, orang muncrat itu. Yang kedua, baru ngomong duluan, madi. Saya lupa itu bahasa madi atau madi yang mana. Tapi yang jelas ada 3 ya. Pertama itu mani tadi yang saya tanya. Yang kedua, air yang itu jernih tapi agak lengket, koyo lim. Itu biasanya karena ada rangsangan. Ya sebuah weruh sing koyo ngopo, ada rangsangan, berarti ada ketegangan di situ, tapi bukan sperma ya. Nah itu najis. Kalau tadi yang mani tidak najis, yang ini najis. Tidak wajib mandi. Yang ketiga cairan yang karena penyakit, biasanya ini keruh, bukan jernih. Tadi yang kedua itu jernih, lengket, karena ada daya rangsangan. Kalau yang ketiga ini keruh, ya semacam koyo umbel atau apalah. Ini biasanya karena penyakit. Kalau nggak penyakit ya
faktor lain, bukan karena daya dorong seksual atau rasa. Nah, yang selain sperma, selain mani, maka hukumnya najis. Kalau sperma tidak najis tapi menyebabkan mani besar. Yang ketiga, haid. Ini perempuan bulanan, haid. Yang keempat, nifas. Nifas itu darah yang proses perut yang tadi membesar kembali ke semula. Nah, ini yang membutuhkan waktu, maka itu disebut nifas. Yang kelima, wiladah, melahirkan entah itu sesar, entah itu normal, entah itu keguguran, maka itu disebut wiladah. Yang keenam, terakhir yang menyebabkan mati adalah mati, kecuali matinya orang yang syahid. Kategori yang syahid itu ternyata ada 3. Syahid dunia akhirat yang di medan peperangan, tidak wajib memandikan, tidak wajib mengkafani, bahkan ada yang mengatakan tidak wajib disolatkan, tapi sebenarnya ada yang mengatakan disolatkan. Sekarang mungkin sulit. Ya alhamdulillah Indonesia tidak jadi seperti di Palestina atau yang di lain. Kita normal-normal saja. Jadi untuk membahas mana yang syahid, mana tidak, saya tidak berani memvonis. Ada juga yang syahid yang lain, mungkin karena jihadnya ada arah ke yang lain, tidak niat fisabilillah, atau juga karena penyebab mati yang lain. Saya membaca tadi ada yang disebabkan karena kebakaran, terus mungkin dalam keadaan sholat dan sebagainya mencari ilmu, itu termasuk syahid. Tapi yang syahid yang kedua ini, yang selain fisabilillah, selain dalam kondisi perang, masih dihitung dirawat seperti mayat biasa. Artinya juga disolat, dimandikan, dikafani, disolatkan dan dikuburkan. Itu kemarin saya belum membahas tentang mati itu. Jadi itu yang menyebabkan mandi wajib mandi. Yang selanjutnya sudah kita bahas juga adalah fardu musli atau rukun wudu, rukun mandi atau fardunya mandi. Tentunya ini harus ada, karena kalau tidak dilakukan berarti mandi besar kita tidak sah. Yang pertama adalah niat, inda awal ma yufsalu, di saat awal kita membasuh, entah perahu, entah beradaptasi dengan air yang dingin, kita niatkan di dalam hati untuk raf'il janabah, mengangkat hadas besar atau janabah. Minimal itu niatnya di dalam hati, kretek. Yang kedua, izalatu ma yujadu ala badan, menghilangkan najis yang kita temukan di badan kita. Ya, di bagian-bagian tertentu kalau kita mungkin janabah karena jima, atau bagi perempuan yang menstruasi atau wiladah atau nifas, sebetulnya menghilangkan najis-najis yang menempel. Ya, begitupun kalau kita memandikan mayat, saya kira juga menghilangkan najis dulu. Ya, bagus nih, biasanya turut sewenangnya seperti itu. Yang ketiga adalah isolma, menyampaikan air, meratakan air ke seluruh tubuh. Tentunya harapannya saat mandi besar pertama kali paling tidak kita meratakan air dari atas sampai bawah, diratakan agar betul-betul mantap, semua sudah rata, baru kita masuk ke mungkin sumpama mau keramas, mau sikat gigi, mau sabunan, luluran dan sebagainya. Sebelum kita lanjut, pertanyaan? Betul ya? Kita lanjut ya. Sekarang ke Sunanul Husli, ini yang kemarin, halaman 9. Wa sunanu dan disunahkan, wa sunanul husli utawi sunaiwu adus iku sitatu asa yang ada 6 perkara, ada 6 perkara. Pertama, atas niat membaca bismillah. Ini
Dulu pas wudhu ada yang tanya kalau di dalam kamar mandi bagaimana? Yang baca bismillah di dalam hati. Kalaupun kepeksa ya repot ya. Saya punya anak kadang ya solawatan di kamar mandi, bukut di gitu. Wes, jadi sebisa mungkin kita tidak membaca bismillah di kamar mandi. Ya sebelumnya lah, sebelum masuk kamar mandi. Kalaupun ya di dalam hati. Yang kedua, al-wudu qabla ghusli. Berwudu sebelum mandi. Ini ada dua sih sebetulnya. Pertama, bisa saja niatnya kalau memang melamar kesunahan. Andai kata sebelum terjadi hadas besar, kita tidak tidak berhadas kecil, ini tidak masalah sebetulnya. Langsung. Biasanya orang-orang yang hafid Quran ya, itu menjaga betul wudunya. Nah, tapi andai kata, bagaimana kalau wudu niat sunnah mandi, apakah nanti habis mandi juga akan sebuah komen repot lah. Anu kata banyunya kan wudu bolak-balik lapor gitu. Sulit untuk membedakan itu. Boleh mandi orang gosok-gosok nanti repot lagi. Yang ketiga, at-talqu, gosok, air imrorul yati, melakukan tangan jasadi ing atase jasad badan. Ya tangan kita berjalan lah, maksudnya meratakan air. Kayak kita sabunan dulu. Paling enggak mantep-mantepnya kalau ada bagian yang kulitnya kering atau bagaimana sulit terkena air. Nah ini tangan-tangan kita berjalan. Tangan ya tentunya biasanya kalau pakai shower bisa dua-duanya, kalau pakai sidu ya salah satu saja. Di bagian manakah yang sekiranya sulit? Mungkin nggak nyampe di belakangnya, nggak masalah. Itu nggak, jangan memaksakan diri, tangannya sakit. Jadi sebisa mungkin tangan kita berjalan, gosok lah atau meraba-raba. Yang keempat, al-mu'alatu, nuli-nuli di sini jangan sampai anggota badan kita kering. Nah, repotnya ini kalau mati air, wassalam itu. Terus kadang ucul-ucul, baru mau meratakan air saja, banyunya mati ya. Berhitung dulu lah, dicek-cek ya. Kalau mau mandi besar, oh mantap, aman, baginya sudah dikebaki dan sebagainya. Jangan sampai baru separuh, Pak Dian ini untuk ombo tuh itu, separuh banyu entek, tunggu nggak harus ombo. Nuli-nuli di sini aja, jangan sampai dari basuhan yang pertama, kedua dan sebagainya tidak terjeda sehingga bagian yang awal malah sudah kering. Yang kelima, taqdimul jihadi yumna, mendahulukan arah yang kanan, al-yusra, mengakhirkan dari bagian yang kiri. Sunnahnya untuk membasuh bagian yang kanan dulu, basuh kanan baru bagian yang kiri. 6. Al-satru bil khalwati. Al-satru artinya nutupi atau anggota lesan bil khalwati dalam sepi. Disunahkan kalaupun kita mandi, sunnah ya, memakai telesan bahasa dalam sepi. Andai kata kita sendiri. Amma fi ghairi khalwati, adapun tidak dalam keadaan sepi, wajib maka wajib apa asatru telesan tutup. Telesan paham ya Pak? Anggo jeluan sembulah patok atau apa. Ya kan dari sunnahnya mandi ada 6. Kalau di bagian lain kayaknya juga 6 ini. Yang selanjutnya al-ghuslu al-masnunat, mandi yang disunahkan. Arafta ngerti sapa sira annaman satemene wong hadasakan terjadi lakukan dengan apa syai'un sesuatu minal asyai dari beberapa sesuatu al-mujibati kang mewajibake bil husli maring adus
yajibu moko wajib ngalihi ngatasi man apa al-muslu mandi. Bahunaka dan di sini umurun utawi beberapa perkara yusano kang disenanake apa al-muslu mandi bisa babiha kena dengan sebabnya mandi wahya utawi umur itu. Nah, ini artinya mandi yang disunahkan karena sesuatu. Yang pertama adalah al-jum'atu, mandi hari Jumat. Fayusanu maka disunatake apa al-muslimatu mandi liman kadhiwa. Yuridu kang ngarepake sapa man ayah duro yen hadir sapa man ila salatin mari salat al-jumati, ila salatin jumati mari salat Jumat. Jadi yang pertama sunat mandi sunat adalah mandi salat Jumat. Ada bagian yang mengatakan mandi sholat Jumat sunnahnya mulai kapan? Mulai dari terbit fajar. Artinya kalau habis subuh atau sebelum subuh, fajar itu kan waktu subuh ya. Mau subuhan sekalian mandi sunat niat hari Jumat itu ada yang mengatakan boleh karena waktunya mulai terbit fajar. Yang kedua al-idai. Al-fitru tegese Idul Fitri wal adha dan Idul Adha. Dua id. Nah, kalau dua id ada yang mengatakan dari tengah malam. Itu karena waktu sholat id kan duha ya. Sementara kalau Jumat duhur. Jadi kalau sholat id sunnahnya dimulai dari bergesernya tengah malam. Itu sudah masuk tanda kata mau diniatkan untuk sunnah sholat id, mandi sholat id. Kalau mandi tadi mandi Jumat dimulai terbit fajar. Yang ketiga al-istisqa'u untuk mandi sholat istisqa. Yang keempat khusuful qamari, mandi karena mau sholat gerhana matahari. Yang kelima khusufus syamsi, mandi untuk niat mendatangi gerhana matahari, khusufus syamsi. Yang keenam ghuslul mayiti, mandi setelah memandikan mayit, setelah gitu. Yang ketujuh islamul kafiri, mandi karena Islamnya orang yang kafir, dari non Islam ke Islam disunahkan mandi. Kedelapan al-ifaqatu, mandi karena sadar minal irmai dari ayan aujuni utawa edan atau gila. Mandi biasanya wong edan juga kalau mau diselamatkan juga dimandikan karena mungkin beberapa hari juga tidak mandi ya, dimandikan, dicukur rambutnya, kukunya dan sebagainya. Apalagi kalau sudah mau sembuh. Yang kesembilan, ihramu, mandi karena mau ihram, niat ihram bil haji dengan di dalam haji awil umrati, mungkin tidak ada ya, awil umrati atau umrah. Di dalam kitab lain sebenarnya kan sama banyak lagi kalau mandi sunnah. Mungkin dalam ibadah haji itu banyak ya, harusnya ya. Mau ihram, giliran nanti mau lempar jumroh, mau tawaf, pirang-pirang. Andai kata mau sunnah mandi. Ya. Itu sunnah-sunnahnya mandi atau mandi yang tergolong mandi sunnah gitu ya. Terus ma yahrumu bisa wabil janabah, apa yang diharapkan dengan sebab janabah. Kalau sedang janabah hadas besar, apa yang diharapkan? Yahrumu haram ngalal junubi yang ngatasi wong kang junub apa khamsatu asain, 5 perkara. Pertama as-sholatu, sholat. Yang kedua iqra'ul Quran, membaca Quran. Yang ketiga mashul mushafi, membawa mushaf, memegang mashul mushafi, memegang mushaf, fahamluhu dan membawa. Yang keempat at-tawafu, tawaf bil Ka'bati, di dalam Ka'bah,
di seluruh Ka'bah. Yang kelima, al-lubsu, manggon fil masjid, di dalam masjid. Kalau lewat tok nggak apa-apa. Itu yang diharamkan di dalam atau orang yang janabah. Nek lali ya sudah. Begini janabat, isuke lali aduse biasa. Artinya mandi biasa, tidak keramas. Terus beraktivitas. Sholat subuh biasa, berarti bagaimana Pak? Ya sudah, lalu lali ya sudah, gimana nanti? Jadi mau sholat asar, kali-kali harus sholat asar. Wah, ya Allah. Masuk subuhannya piye iki 200 gede, bulan loh. Ya sudahlah, niat mandi besar untuk sholat. Mau sholat asar, terus sholat asar sudah. Yang subuh bagaimana Pak? Ya sudah nggak usah dibantu. Sholat terus pas itu. Baleni monggo lah, baleni ora ya semuanya. Sebetulnya itu ya. Karena lupa itu orang dosa nih, kecuali sisi lupa sing mari dosa. Lupa bayar utang ya sudah bodoh. Yang itu yang yahrumu bisa berjanabat. Oke, hikmatul husli. Sebelum itu, ada pertanyaan tentang mandi, Bapak? Nek mboten nggih, kula lanjutke rampungke masalah mandi, yuk. Bu menawi masuk klub mungkin sing ajeng. Merasake harus. Ada pertanyaan? Jelas, oke. Jadi kalau mandi ya bagusnya memang ada kata kita setelah selesai berjanabat ya segera mandi. Tapi kok sekadung rasa-rasen nek bengi-bengi juga arep adus gitu ya mesti guru tonggone. Oh, nek kok udah baru apa? Wali. Wah, harus repot kae. Ya wis tahu ya. Ora krungu ya sing lewat. Wah, wis mati. Bengi-bengi. Wah. Jadi ya kalaupun tidak bisa langsung dilalai isu lali ya sudah. Masalah lali mau bagaimana lagi. Tapi bukan niat lali nih. Baik, saya lanjutkan. Kalau tidak ada pertanyaan, hikmatul husli, hikmah atus. Kot ngarufta teman-teman sekali sebesiro, anal wudu'a saat temen wudu, iku yudisu menimbulkan anasato ing perengginas. Wal wudu'i dan itu tempat wudu, asaron ono dapat nadiman kang agung fin nadofati di dalam kebersihan wal muhafadzati dan dalam menjaga alas hati dan menjaga kesehatan. Wala syaka dan tidak ada keraguan anal husla saat temen wudu iku ablahu banget luwih banget wa afdhallah dan luwih utama minan dalika dari wudu lihada kronosa temene iki yakulu ndika atibau tabib atau dokter. Man yuridu barang siapa yang menghendaki nafsihi paring awak dhewe neman asihata ing sihat wal afiata dan kesehatan kewarasan fal tasil mongko becik adus sapa man kula yaumin setiap hari marotan sekali al akoli di dalam minimalnya fisobahi di waktu subuh al bagiri kang banget. Jadi mandi di pagi hari itu menjaga kesehatan dan kewarasan. Mandi pagi hari, bahkan ada yang menyebut jam 3 ya, sebelum subuh. Wahada dan ini dalam menjaga mandi itu dinuna
Terus netepake apa Islam nadaba nganjurke ilal iktisali maring adus fil wasini al usbuyati di dalam musim-musim yang sifatnya mingguan wan sanawiyati dan sifatnya tahunan. Kita mungkin dua musim ya, hujan dan kemarau. Atau kalau di negara lain ya usbuyan ya yang sifatnya bisa jadi ada yang lain musim semi, musim gugur dan sebagainya. Di alayal dia sukonto yeto ora ketemu apa insana menungso bi ikhwanihi kelawan koncone insan al muslimina kang muslim bahwa utawi insan iku qadirun kotor fayudihim mongko menyakiti sapa man ing ikhwan bidalika kelawan mongko. Tentu kita tidak pede ya, andai kata kita ketemu teman kita dalam kondisi yang kotor, mampu sih. Itu yang nanti akan menyakiti orang lain. Fakotif taro mongko wajibake apa Islam ing adus ngalaman ing atase wong adasa kang terjadi laukatimun apa sama sebab ya asbabi dari beberapa sebab alati araftaha kang wis ngerti sapa sira ing asbab li anna kula wahidin kono sak temene saben-saben wong minha saking asbab iku yurisu nyebabake apa asbab al-humula ing aras-arasan al-humula wal maila dan condong ilal kasali mari keset. Jadi kalau kita tidak jarang mandi di samping menyakiti orang lain juga menyebabkan kita condong kepada rasa-rasa. Ini berlawanan dengan anak pang ya, jarang adus prinsipnya nomaden atau anti kemapanan bahasa. Wah, repot. Kaya kuno mongko ono palus adus kutor ana iku toridan usir lidalika maring humul wal kasal. Waqala dan ngendika sapa Allah taala wa in kuntum junuban fatahar wa in kuntum la yen to ana sapa sira kabeh ana iku junuban ing wong junub fataharu mongko bebersih sapa sira kabeh ai fatasi mongko adusa sapa sira kabeh. Kita sudah selesai bab mandi. Saya sebenarnya ada pertanyaan ke Pak Agus nih. Kalau mandi pas ihram itu anggo sabun buatan kan? Pertama, membolehkan sabun, jangan aroma. Jadi lagi menyenangkan supaya yang nggak usah. Berarti adus wong biyen ya. Berarti sabunannya ganti watu ya, main gulu hilang. Karena kalau sebagian lama kan ada yang membolehkan. Berarti juga ada sabun tertentu yang ada di Jadi itu hanya untuk main kesat gitu ya, awal. Oh. Okay. Lebih terbersih dari saya karena saya kadang ada materi haji itu orang ikhram kan tidak boleh memakai wangi-wangian sebelum niat ya gitu ya. Setelah niat ya, kalau sebelum niat masih boleh. Itu persoalan wangi-wangian hubungannya dengan mandi kalau memakai sabun. Ternyata ada dua pendapat, ada yang boleh asalkan bukan aroma wangi, yang kedua berhati-hati.
tidak memakai wangi-wangian, jadi mandi. Nah kalau sekadung mandi juga berarti pakaian ganti ya, double pakaian ya, atau pakaian sing kuwi meneh. Sebenarnya problemnya ya, kalau baju itu teman-teman saya bawa dua. Dua ya. Wis ora nggo ganti wis kuwi wae. Tapi di mana? Di sana itu kalau badan itu nggak seperti infeksi, karena penguapan yang tinggi gitu. Terbuka ya, alam terbuka. Suhu di sana kan buat ini keringat kita itu terus lagi menguap. Ya apalagi kan itu terbuka, bukan di tempat tertutup gitu ya. Mungkin itu juga. Bayangin ini dulu aktivitas ilmunya sama. Jadi kalau di sana enggak, ini di rumah sakit biasanya ambil diri kan. Iya, nah terus. Dari saya ada pertanyaan sebelum saya gantikan ke Mas Subron? Boten? Iya. Anjing kita lanjut ke tayamum ya. Saya kira mandi sudah paham, mari kita praktekkan dalam keadaan yang sadar dan kita praktekkan ilmu kita agar bermanfaat. Syukur-syukur masih kita ingatkan. Kalaupun nanti ada masalah di angan-angan, mari kita bahas lagi di waktu yang akan datang. Itu dari saya akhiri, nanti dipimpin Mas Subron untuk yasinan dan doa. Masih ada waktu sekitar 20 menit. Saya kira cekap. Ya kan? Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas Subron beneran dikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridhoillahi ta'ala syafa'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim عليهم ولا الضالين إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه والتي أثرته وأهل بيت الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والعلماء والعاملين والشهداء والصالحين والمصنفين المحسنين. ثم إلى روح جميع الأولياء في الأرض خصوصا في الأرض إندونيسيا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبرها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاف إلى قاف ومن لدن آدم عليه السلام إلى يوم القيامة. ثم إلى روح من مات على هذا القرية وجميع المؤمنين في هذا المقبرة. جول الله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى جميع آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجدتنا ومشايخنا ومشايخنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ثم إلى روح جميع من
واذكر إلينا أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم رحمة الله تعالى عليهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم وهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم وهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأعنقاب فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشروا بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليكم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أعتيت من دونه آلهة يريد الرحمن بذل لا تنبئني شفاعتهم شيئا ولا ينفذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت بأيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريته في الفلك المشحون
وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة أن تأخذهم وهم يحسبون ولا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون واليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المسلمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمنه ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون وله فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون ولا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى هو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri nafathati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawaina dzikra taqarruban ila Allah, afdalu dzikri falam annahu la ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Liqabul al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim,
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد حمدا شاكرين حمدا نعم حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سبحانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدر ومقدار العظيم. اللهم تقبل وأثر ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما حللناه وما سبحناه وما استغفرناه على حبيبك سيدنا محمد هادية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى روح سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وأولاده وذريته وأهل بيته الكرام وجميع أصحابه من الأنبياء والمرسلين وجميع الملائكة المقربين وجميع العلماء وثم إلى روح جميع المشرفين المخلصين ثم إلى روح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغربها وثم إلى أرض خصوصا جميع آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخنا وإخواننا الذين سبقوا بالإيمان وبسلوس إلى روح من حضر في هذا المجلس. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله وواسع لهم. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. اللهم بحق سيدنا محمد أجره الجنة والأنبياء والمرسلين. اللهم بحق سيدنا محمد لا تعذبه في النار يا الله جبر له من النار بتاء له من النار بريء له من النار وستر له من النار وعتق له من النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك الهدى والتقوى والعفو والغنى. اللهم يسر لنا كل أمر وعافنا من كل هم وبلاء وعاني. اللهم يسر لنا كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسر يا من لا يحتاج إلى البيان وتفسير حاجاتنا إليك كثير اقضي حوائجنا حوائج الدنيا والآخرة. اللهم اشف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسوء فشديده والمنكر ما ظهر منها من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.